Magadang hobinyo batanggang di saponyo berang di tagal mamburang tanga ba itulah parangai anak bujang zaman kini nung katonyo iko zaman kemajuan budi baso banyak nan kurang talingo basubang ako rambuinan panjang tanganan aja kaki kita masuk alihnya nyoba galam satio hari disimpang matanya jalan ngilok mangubik mangijo agadi sadonyo padu si dihau hey ra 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 sadonyo nan bana katonyo di danga pasanyo datakana langsung saja meha bisa melayang tangkai sapu lapayah mambana ndak tahu di mana diajak kana bana tapi nyosok jua mahal nyosan ko dunia ko ndak baputa tahu ndak ambatu kamu sindak akabaganti tunggu saja masanya bakato mangadang hobinyo batanggang di saponyo berang di tagah mamburang sang bahitulah parangai anak bujang zaman kini nan katonyo iko zaman kemajuan budi baso banyak nan kurang anaknya rasa ke umur ala tua tulang dah badayo sado sagalo tapa guna hanya tinggal siso barulah nya sadari langi kok tinggi lawi kok satinan paguno hanya lah yonan babu di bahaso bukanan baga bukanan kayo karena mati tindak membawa harato basubay ko rambuin ang panjang tanganan jo kaki ta masuk alihnya nyoba